Gua mah kepalang tanggung kalau belum mati ngalor ngidul mah gua lawan terus. Lah, gua juga jadi urusannya. Sakit. Balik. Gak bakal balik. Lu kagak mau balik? Gak. Gua yang balik. Ini siapa kepalanya di sini? Bang, saya baru sampai, abang udah nyerocos aja kayak petasan. Yang jelas gua nyerocos kayak petasan. Burung darat di atas papan. Biang yang nongkrong sama kanin tape. Siapa di depan? Rombongannya Bang Kevin baru pada sampai. Oh, rombongannya Bang Kevin baru sampai. Tukang jamu angkinya kenceng. Gua gedongrong di atas batu. Oh, ada tamu baru datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Emang lu kira gua pembantu lu main buka-bukain Nah, pintu? makanya bukan saya. Gua nggak mau pakai lama, kayu gelondongan, kayu cendana, jemur ini di atas papan. Ya. Ini rombongan dari mana lewat mana kampung sini kudu yang sopan. Oh, kudu yang sopan. Bang, orang tua omongannya keramat. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya sama Bang Kevin serta rombongan yang datang dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Masalah diterima sih bisa-bisa aja, namanya lu orang pendatang, nah gua pribumi. Apa salahnya gua nanya dulu? Betul. Lah iya. Bang, kalau memang tidak berkenan di hati abang serta rombongannya, saya mau ucapin dulu, Bang. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari tadi gua ngomong begitu, lu kan ngomongnya telat. Nah. Sakit. Enggak, engar-engar belum dikasih kopi digaplok. Siapa mau ngasih kopi? Gue. Gua lagi duduk aja disuruh panggil, suruh kemari. Ya, Oh, jadi lu pengen masuk kemari? ya iya. Tujuannya mau ngapain lu datang kemari? Oh, mau tahu tujuannya? Bang, ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Oh. Kalau bukan lantaran no perempuan yang cantik jelita yang ada di dalam nih, nggak bakal lebar Kevin serta rombongannya. Saya datengin kemari. Siapa lu nganterin siapa? Iya, Kevin. Bang Kev? Iya. Kevin. Alvin. Hah? Alvin. Alvin Bang Kevin. Alvin. Ini. Agak ngerti. Lu, mangkenya jangan budek. Jangan Ini budek udah jadi gue orang. bilang nih, kalau gue yang MC udah pasti babak belur. Lu nggak ngeliat tangannya udah gede-gede banget kayak pisang gepok. Gua kaki itu. Hah? Kaki? Mana? Emang nih kalau main pakai kaki mulu, sialan memang nih. Bul, kalau nabok pelan-pelan lah, kuping Biarin. Kuping gue baru mendingan ini. Sekalian budek tambah budek. Oh, jadi lu penyari anak juragan gua? Iya. Lu tanya sama juragan lu namanya siapa? Abang, namanya siapa, Bang? Hah? Ah, itu. Apa? Siapa? Itu. Apa? Siapa namanya? Itu pokoknya itu lah. Siapa namanya yang bener? Bang, siapa namanya, Bang? Asifa. Ah, iya itu. Asifa. Ah. Asifa ada orang tuanya, lu tanya orang tuanya siapa? Namanya Bang Benny, Bang, siapa, Bang? Bisa. Ah, itu tuh. Ya. Enak banget. Orang udah ada ini calonnya. Nah, udah tahu nanya, lu lagi tegesin lagi. Oh, tegasin lagi. Nah, betul. Bang, nama anaknya tegas sama Bang Benny yang tegas, Bang. Asifa, Bapak besar. Nah, itu dia. Oh, siapa tadi? Tadi siapa? Asifa. Bapak Sifar. Bapak Sifar. Bapak Sifar. Wah, salah pulang, salah pulang. Ini kalau salah gua suruh pulang lu satu rombongan. Oh, jadi lu nyari anak juragan gua? Lah iya. Empo Sifar. Betul. Yang orangnya pulan boto pinter ngaji. Lah iya. Emang di kampung lu kagak ada perawan yang paling cakep nih? Emang kagak salah lu ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang rusak daun kunci. Kagak salah lu juragan lu datang kemari tapi sayang tuh Sifar udah yang punya. Balik mendingan lu. Oh, yang punya aja kemarin udah DP-in, Bang. Siapa? Nih, ya Bang ya. Mas gua udah DP-in kan? Aman, beres. Oh, udah katanya. Udah beres. Udah beres. Ya, Bang, cucuk kuburan Cina. Kuburan Islam nih, Bang. Juragan muda gue yang ngajiin. Maksudnya? Biar kata itu perempuan udah yang punya itu bersikeras buat juragan muda gue yang ngejadiin. Oh, jadi tuh perempuan udah punya bakal lu jadiin? Lah iya. Kagak gampang lu dapetin perempuan jadi ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buang. Nih gue punya palang pintu kagak ngizinin lu masuk kecuali penuh dulu persyaratan. Buset, pakai syarat, Bang. Jangan kata berapa perawan no, buat tukang beresin bangku aja pakai syarat. Oh, bang, dalam kali kudu buangnya, udah tentu deres airnya. Betul. Kalau palang pintu minta persyaratannya, no segerobak emas udah jadi maharnya. Oh. Wih. Ya, iya. Bang, kuda gelumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Pasang kuping lu biar terang nih, ada jago gua satu persatu. Bintang sawan-awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan itu perasa. Tuan muda gue yang ngadepin satu persatu. Oh, lu bakal ngadepin? Lah iya. Bang, unjuk gigi. Unjuk gigi. Udah lu nyengir. Pegang. Bang, Oh. jadi abang pengen tahu yang namanya palang pintu. Lah iya. Bang, bulan roh jangan dihitung. Kalau ngaji kudu pelan-pelan. Ayo malu sama arwah Bang Pitung kalau kau bisa ngaji sama main pukulan. Coba gue mau lihat. Musrik. Musik. Musik gue getok nih mana. Wah, ah, lo. sodol. Ya. Mana gua mau lihat jagoan Lah, lu? ini gua juga ada. Mana? Kemasan saset. Eh, sabang-sabang. Nih maju. Asbang, gua mau masuk. Wih. Lu pengen masuk? Ya, Pengen masuk? Iya. Emang lu siapa kepengen masuk? Emang jalan-jalan mau lilin. Ah. Beli cabai cabai keriting. Cakep. Dan semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Ting. Wih. Pacarnya Ayu Ting Ting. Emang Ayu Ting Ting mau sama bocah kecil kayak lu? Emang mau kayu jadi banting. Cakep. Punya berisik anak kelabang. Dan kan kayu Ting Ting. Yang berisik anak gua, Bang. Wih. Mantan lu cakep-cakep amat rumahnya. Emang dia loh. Apa? Jomblo. Jomblo. Ya, hanya. Kenapa bawa gua sih? No. Emang jomblo. Eh, sekarang gua pengen tanya lu kemari bawa rombongan baik banget mau ngapain? Mau nganterin Don aja duduk di bangku persalinan. Botol kecap. Eh, Ampun, gua mah nih pemalu nih. Kenceng banget lu. Jadi pengen nganterin Tuan Raja duduk di bangku pelaminan. ya, Beneran? ya. Eh, bilang sama Tuan Raja, anak kelomang mati ketusuk Ya. di bawah keran olesin minyak. Ya. Kalau emang kepengen masuk, bilang Ya. kumpulin saweran biar banyak. Woi. Bang Raja di sini saweran di Ya beneran. Ya beneran dia saweran. Ya, mau lanjutin kagak? Mau. Kalau mau lanjutin, tambahin dong. Bang Raja, ini gua bikin malu. Ya, cakep. Ini satu bapak. Ya. Tapi yang jangan malu. Lu dipindah juga nggak apa-apa. Ya. Nah, wes, jangan malu-malu pakai duit bini nggak apa-apa. Lu tahu banget duit lu. Emang kecil-kecil cabai rawit, biar kecil udah pintar nyari duit. Pantes dikit-dikit saweran mulu dipintain. Eh, ada kain di atas besi. Ya. Itu kain punya perempuan. Ya. Sekarang kagak usah banyak basa-basi, coba lu tunjukin lu punya kemampuan. Jangan. Pegangin. Pegangin. Ntar gua ketok yang lama ya. Eh, bentar. Apa? Sedih banget temannya. Ah, ya, habis Lu gablokannya kenceng. Apa? Apa eh? Itu doang. Eh, apa-apa lu bawa orang Yang bener. Betul yang benar. Gua lupa. Lupa gimana? Aku sawerannya biar gua Oh no. Kocak terus pakai dong dong. Ya. Gua bela jurus. Sawerannya dong. Wah, kudu saweran, coba tunjukin permainannya. Musik. Apa? Emang gua tukang monyet. Tadi minta, tadi minta diiringin. Iringin nggak? Apa? Aku garam dan madu dong. Garam dan madu, gaya garam dan madu. Kayak buruk. Sekarang nasi mau. Bro, Mau ngapain? saweran. Ya, saweran. Udah begitu doang. Hah? Eh, baju hitam tanah hitam. Ya. Dijahit kudu pakai benang. Ya. Kalau emang jago berantem, buktiin siapa yang bakal menang. Emang begini pretty. Ya. Coba baca lagi berantem. Suara lu udah mau habis itu. Kau minum, Bang. Ayo, Lu ngapain ngikutin gua jangan? Ngapain? Ngapain duduk? Lihat saweran. Kagak yang lempar saweran, Pak, ya? Nggak ada Lu yang kalau lempar. mau ngeliat lu tengkurep, ntar juga ada. Ayo. Main dulu, main. Ngomong mulu. Oh, aduh. Ada orang itu. Kalau sampai lari ke gue sih lu. Apa? Ngebanyak. Loncat. Gampar, gampar, gampar. Itu bapak. Kasihan tuh teman gua. Ngapa emang? Lu sapukin. Itu lu dorongnya keras banget. Wah, biarin dia mau badannya gede. Ayo lagi. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Eh. Getok, getok palanya. Itu kenapa pas banget hidung? Langsung golok aja dah. Eh, apa? Salah. Yang penting Kocak ya. Ya, jangan dipotong jauh. Galak anak kecil-kecil nih. Makannya apaan tahu? Langsung bapak. Udah. Getok, getok. Getok biar benjol bapak lu. Jangan, enak aja. Getok bener, getok. Getok. Apa lagi? Yes. Golokku tajam. Ah, ini nih anak nih, si kecil nih. Bilang ini nih. Woi. Nip, ya bayarnya cuma pego, Nip. Ya elah, ini jahitan 250. BPJS. Lu lagi. Nip. Apaan? Apaan-apaan lawan. Oh, gua lawan ya, Hari. Iya. Hari gua lawan. Iya. Abang, gimana bang? Jagoan abang udah jatuh. Apa masih ada lagi bang? Mau diterusin apa kagak nih? Gak jadi, terus jadi bagaimana gua kayak Kalau jadi? sama gua mah kepalang tanggung, kalau belum mati ngalor ngidul mah gua lawan terus. Lah, gua juga jadi urusannya. Pegang. Pantun udah banyak. Pantun udah banyak. Berkelahi. Berkelahi. Mumpung penghulu udah datang. Hah? Gak usah lama-lama. Nggak usah lama-lama. Gua pukul, gua jaga. Weh, Bas. Lalu lu pakai cincin gua mahal gua. Wah, tombol. Gua beli batu cincin segini soalnya. Oh, 5 juta. Segini. 5 juta. Orangnya meleng. Hah? Maling lu. Bas. Bas. Oh, jatuh lagi. Oh, emas. Mas, gua banyak pamat. Ayo. Bas. Iya, gua. Nggak dapet kan. Udah, oi. Injak, injak, injak. Lalu Kata terakhir. lu kalau berantem sama gua kan ngancem. Udah main kalau berantem mukul kaki semua. Sakit. Balik. Gak bakal balik. Lu kagak mau balik? Gak. Gua yang balik. Nyerang itu. Apaan? Ngambek. Bukan yang ngambek, gua udah dibisikin, Bang. Penghulu ada di belakang. Bang, juragan juga. Bang. Gimana bang? Jawa-jawaan abang udah pernah jatuh. Apa masih gak ada lagi bang? Masalah masuk lu mah masalah gampang. Lu kan tahu orang mati di kudu sholatin, jangan lupa kirimin doa. Ya, iya. Syarat pertama udah lu penuhi, masih ada syarat yang kedua. Apa itu bang? Merawat pakai jalan, aduh gua jadi kedrat. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun anak kampung sini bisa ngaji lagu sikenya tolong bawain. Oh minta lagu sike bang. Betul. Bang begini-gini juragan saya juga jago ngaji bang deh bang. Ayo gue pengen dengar. Nik. Waalaikumsalam. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa jil wa adim wa alim wa tafaddal wa barik. Masalah berantem udah saya lakonin, masalah baca sike udah saya bawain. Apa masih nggak ada lagi bang? Cukup dah bang, cukup. Gua nggak saya siap bebesan sama lu. Masalah silat lu bisa, masalah ngaji lu udah jagonya. Gua cuman bilang bang, mangge bukan sembarang mangge. Buahku ini dialap-alapin. Banggai bukan sembarang banggai. Mantu yang begini ya harap-harapin ahlan wasalan buat abang sama rombongan. Marhaban ya.